Aphrangsi Karbi Anglong arat atum aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Non abangke puthot nelitum tumi abangke semi final pathulo. Abangke pini abangke final match pathu dampo. Puyo Kirim pu amen. GK goalkeeper lo, alangli ke. Hi, pune. Mana nelitum dambomlo. Arvi ta kejai galo amat koson ne. Lasi pini a video abangke final match pathu video lo dei. Lasi pini mana nelitum marli. Alam abangke pini higher rokom ma. Ini goalkeeper. Hai santo di. KSA longle lo tu. KSA amen pensi nelitum final lagi tu lo. Amat asapso ning chethe lo. Amen ta dia lo, di background amen sen. Lasi nanglitum support po. Si nelitum ma ning chelo. Amen ke. Bangso video nanglang bom marli dei. Marlitum. Puthot nelitum final match mate angdung iti labangso football tournament nelitum kedamlo, amat non abang nelitum adha rasta anlo jo, amat nelitum asapso la. Dei, lasi nanglang bomnon pini a video abangke. Lasi hadak jirpo pen ta chetong, amat langmepikpik, ne jirpo atum arjemepikpik alam abang final match amat di. Chepang-epikpik di ko. Lalo don marlitum, non abang nelitum dak Harlongsora, dak a church lapu tiniali lo, lapu nangthusi dampo. Amat nelitum president secretary lapen ke player amukha abang nangle vangvelang. Amat nelitum abang ladak inghongkokpo. Amat ladak chetong lapensi nelitum dampo. Pi alo amat hadak aphi along abangke nelitum palelelang pi alo. Lasi kachonghong la alam final match alam abangke chelon jot ni mati di. Lasi lalo, labangke a church lo, lapen ke ho labang a tiniali lo, lapu lo kesuipo. Hala non arleng vang voi nathu pensi nelitum lapu suipo. Lalo don marlitum. Hala sidha lapu abang Jengkha tovar lo. Lapen ke lapu nelitum me pu Kolonga pensi vangbomlo. Amat hala pu pensi vangpo president secretary lapen player amukha abangke. Amat dak chetong lapensi nelitum dak pen bara petpo pi alo. Lasi waiting for the player pi alo. Dei. A few moments later. Okay, lalo don marlitum, non abang nelitum dress up si metang laplo. Lapulo Dilip, lapen ke Manav, Sakiri, Pritom. Lapen ke nelitum a keeper dolang, lapen ke mo pen nangthan bom hedi, lalo Sakiri Kathar. Lasi nelitum aphan ahirjume nangpidunpo pusi nelitum nanglitum kelang arat don aphan sitame ning chethelo. Lasi dei. Lalo don marlitum kerem kehai abangke mo nelitum pathudet abangsi nanglitum aphan nangthan thekpo. Lalo don marlitum non abang la warm up lo. Langme tan tan di figure he. Angton ta figure langme sense. Lasi non abang nelitum audience aphan paklangpo. Lapu ne nung do audience lo. Arleng do. Lapen ke a field pusitame anar re dei. Here. Lalo don marlitum. Lasi keep supporting. Hope you guys. I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go, ready to go. Nah, I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go, ready to go. Nah, nah. Apotsi, sonjum aphan ali, kaputa do apotsi, ali samne chihek pen. Ai, isi son sonni bai thini, adingi apotsi, chungi lo. Haidetlo, lasi non itum KSA amen pen haidetlo, 5-2. Kami sa nelitum ke le, nelitum plak plak ta khela thang le. Number jersey. Oh. To nangli lam ningje ik tha. Non ba nelitum dak khela tanglo. Non sitame nelitum khela abang langmesenlo, mane 5-2. Goal pho pen goal ni. Nelitum goal chipilo, amat. Prize distribution angdeng abang kedam. Lahelo, ilitum goalkeeper lo, to pini lamthe isi be. Itum KSA player. Aliro along chipidunji aphansi chonghilo. Captain, nalo captain ke? Oh, lahelo alangli captain. To, lam ningje ma. Ithe ba. Oi to. Wow, wow, wow. KSA long live. One, two, KSA long live. Alanglitum Karbi Anglong KSA, Karbi Student Association, Jengkha Branch atum lo, alangtum kechengsi mane first mane ke atum lo. Lapen ke ilitum aphan nangkachinghon mate ilitum along hor tame pinoson itum aphan letter along ateng pen. Don marli atum, non abang nelitum puthot haithudet pen nelitum dak Brahma Hotel alongsi non nelitum vangthulo. Lapen ke final match pusitame nelitum haidetlo, KSA nelitum Jengkha branch ladak hai-ikdetlo. Amat pini avideo abang ke lapu-ansi ingtonpon-ik kokpo. Dumi thakme lapen ke subscribe ke itum dolang mate subscribe iknon. Tell me pretty lies, look me in the face.